Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 15 tarik, 6 mac, 2024. Yiántun ekkán news, news yiánor mazé lekédde Mongdu town elakar mazé saigán foijjonto AA torfóttun de asé ki goijjé, dohól gorí félaiyé héen hoiyére AA torfóttun de asé elannama niyalaiyé. Mongdu townor atefacé de asé hoyekkán town foijjonto ítara de asé hoyekkán de asé mani gáñthi ókkol de asé sairgán foijjonto gáñthi dohól gorí félaiyé héen hoór. Mongdur doine de asé ziyán Merabodi asé yíano tara de asé dohól goijjé héen hoór. Yar agottún de asé ziyán Andang, Merulla, doine de asé tinnán foijjonto gáñthi dohól goijjé. Yíantun abar aiyére de asé ziyán ekkán Merabodi hoóra, Merabodi yíano de asé tara dohól goijjé héen hoiyére de asé AA torfóttun elannama niyalaiyé. Te eçé nisottún aiyére de asé RFA re riport diyé de, héçe mutabek de asé zana giyé de, de asé tara ziyán de asé Mongdu elakar mazé de asé tara sairgán foijjonto townore ki goijjé, dohól goijjé héen hoiyé. Ar entú de asé Siampinir hotá de asé kessú lekíya, Siampinir mazé de asé AA torfóttun de asé héndilla town ókkol de asé héndilla dohól goijjé de, zaiyére mani ki goijjé de asé, dohól goijjé de asé héen hoiyére riport mutabek de asé zana giyé, yián óilde RFA riport. Yíantun arekkán riport, yián óilde Zatisonghor torfóttun ekkán de asé riport, riport yiánor mazé lekédde fura duniyair mazé de asé Borma sóho gura fuain ókkol beca beci de asé duk far mara zar, híyanor mutallek de asé beca beci báfonan zorurot. Gura fuaindor de asé beca beci gura fuain ókkol mara giyé de híyanolla beca beci ocánti zahér gorér. Ibá óilde boiçókot boiccé de 13 tarik Junor mazé, zibá de asé New Yorkor mazé Zatisonghor sodor doftorottún uggwá de asé mitin óiye de, éçe mitinor mazé zin de asé gura fuain ókkol beca beci duniyair mazé duk fadde asé, hítarar mutallek de asé beca beci báfon saá, gura fuaindor de asé ziyán ain asé, ain híyan de asé ki ói zargói, kuliyar báñgi zargói héen hoiyére lekké. Aró nisottún lekédde 2023 salot mazé de asé sobse beci de asé gura fuaindor ain báñga óiye hoór, mani gurutor londonor cikar óiye, mani jinosaidor ikká foóñse de eriya de yíanor ain báñga óiye, yían óilde jinosaidor ikká foóñsone. Tóile edún foijjonto fuain mara giyé 2023 salor mazé 11,651 zon foijjonto de asé gura fuain mara giyé, aró de asé héçe bútore duk faiyé de héndilla 8,655 zon foijjonto de asé gura fuain asé. Tóile bola zuri de asé mani beci ki faiyé de, duk faiyé de, mani héndilla beca beci hosto faiyé de, fuain mara giyé de, hínor hotá ókkol de asé éçe tuli dóijje de eriya. Tóile de asé aró mani añzai fela giyé de 4,356 zon foijjonto asé héen hoór. Tóile Zatisonghor torfóttun de asé riport goijjé de éçe gura fuaindor mutallek de asé beca beci báfa sinta goijjé, gura fuain ókkol de asé beca beci ki fadde yíanot, duk fadde yíanot. Tóile yián óilde Zatisonghor torfóttun de asé yián elannama goijjé de, yián óilde BU Burmese. Yiántun de asé arekkán riport asé, yián de asé Cecmati asé, yá Zinzila hoór, Zinzilar mazé de asé ekkán Bormattú guli maijjé de héçe, mani Bangladeci ekkán guçor mazé aiyére de asé guli foijjé. Ziyán de asé Cecmati Zinzilar dhiya asé, héntun but loiyaré manúic ókkol wafes aiyér de fotór mazé Bormattú guli goijjé de héndilla guli foijjé de. Mani buçor mazé guli foijjé de asé uggwá zobuk, mani uggwá de asé hoicca fua guli háiye héen hoór. Tóile de asé but híyanor mazé aró oinno manúic ókkol asé de hín ki asé hoór, mani duk no fa basi asé. Zibár nam de asé duk faiyé de, zibá guli háiye de fua asé, Zinzilattú wafes aibar cómot, híbar nam óilde Ali Johar, Ali Johar hoódde íba guli háiye de, híba de asé Ali Johar hoódde íba óilde Rohingya, híba óilde Ukiya 3 lombor kempor de asé, G84 bolokor táke de héndilla uggwá manúic, híba de asé rajmistiri ham goríbolla bóli bildingor ham goitté giyé de, éçe bildingor ham gorí wafes aiyér de thaimor mazé Bormar torfóttun guli maranor zoriya. Tóile Bangladecor buçor mazé de asé guli gorí aré hé fuawáye guli háiye héen hoiyaré de asé riport mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladecor niusor riport. Yiántun de asé arekkán riport, ki hon hoilé Bormar hékule beca beci de asé maramari ókkol de, maramari dhoóñr dhoóñr de asé mathar cél ókkol fúçar de, hínor abas ókkol de asé Bangladecor hékule aiyére foóñser gái, híyanor zoriya Bangladecor Teknaf elakar mazé de asé manúic zobin uddá hafi uçé de héndilla abas ókkol ór, híyanor zoriya de asé beca beci manúic ókkol ki asé, dhoror mazé asé, híyanor zoriya de asé ziín Bangladecor border guard, coast guard ókkol asé, hítara de asé beca beci hozak asé, héen hoiyaré. Tóile nisottún aró lekédde ziín de asé Bormár hékule dhoóñr dhoóñr abas ókkol ór híinor zoriya Teknaf, Cáfottiya, Selmati híin de asé hé zaga híinor mazé beca beci manúic ókkol de asé dhorot asé ar de asé háwai jaáñs ókkol óttun aiyére uredde héndilla dahá zar, héndilla beca beci marar abas ókkol de asé ei Bangladecór hékula aiyér héen hoiyaré leké. Tóile Sabrang hoódde, Sabrang Yuniyenor zibá de asé ciyarmen asé Nur Husein, híbar torfóttun hoódde, aró hoódde ki en hoilé Bormár hékule de asé címanar hékule beca beci maramari ókkol ór, maramari ónor zoriya beca beci de asé dhoóñr dhoóñr abas ókkol Bangladecór hékula asé aiyér. Tóile Bangladecór manúic ókkol de asé beca beci dhoror mazé asé héen hoiyaré nius motabek de asé zana giyé. Yián óilde Bangladecór niusor riport. Te yiántun arekkán riport, yiánor mazé lekédde Rohingya kempor mazé beca beci fuain sáin ódde híinoré fuain sáin hom óibo bolla buli beca beci cesta gorí zaileyó Koksbazar asór óli táikkede Rohingya kemp ókkolor mazé asé beca beci selaisor mukor mazé fori giyégoi. Kiyólla héen hoilé ziín fuain sáin de asé becottún hom óibo bolla buli de asé cesta gorí, cesta salai zaileyó de asé óde óde borabor liyó óde óde de asé kiyór fuain sáinor asé zormor ódde baredde híyan de asé beci ói giyégoi héen hoiyaré de asé lekér. Yiántun de asé solodde héndilla hoyek macor bútore de asé WFP r torfóttun de asé riport goijjé de solodde mac loiyaré 10 Epril óiti de asé e foijjonto de asé 8000 foijjonto de asé hácpatalor mazé héndilla fuain óiye híin de asé WFP r hácpatal ókkol asé de hácpatal ókkolottún riport goijjé de motabek. Tóile dui ek macor bútore zodi 8000 foijjonto fuain de asé zormo loiyé de óite gile zonosongká beci bari zargoi de híyanolla buli hítara de asé beca beci kiyót asé mani selaisor mukor mazé asé, beca beci de asé sintat asé, beca beci Rohingya ókkolottún fuain ókkol bec bara ódde híyanor mutallek beci sintat asé héen hoiyaré de asé riport motabek zana giyé. Yián óilde Bangladec niusor riport. Yiántun arekkán riport, yiánor mazé de asé ei torfóttun hoódde musolman de asé hom songká musolman ókkol asé de hítararé fulic fodán mani fulicor boror foñtor mazé de asé ki gorá zar, diya zar héen hoiyaré de asé ei torfóttun elannama niyalaiyé. Zibá de asé ei torfóttun hoódde gobormentor torf lóti cúru gorí aré fulicor fodán mani óilde fulicor dhoóñr foijjonto héndilla foñt ókkol de asé musolman ókkolore diya zar héen hoiyaré musolman ókkolore de asé, mani hom musolman ókkolor songká asé de hítararé yó de asé óde óde añára ki gorí zair musolman ókkolore fulic óti dóri aré sorkari ham uddá cúru gorí aré de asé añára foñt ókkol hítararé de asé zaga ókkol dir héen hoiyaré lekér. Tóile Arkan Armir er mukópatro hoilé zibá hotá hoiyar ejazot asé, zibá kaintuka asé, híbar torfóttun hoódde Arkan Armi hoódde ítara ziín upozati en hoilé ze decór mazé de asé manúic hom asé de híyan héndilla koum híbar de asé Bangla bácar mazé upozati hoó. Tóile añára Rohingya koum ókkolttu aró hom hoiyaré hoiyé de riya héndilla hom koum ola asé de hítararé de asé hítarar torfóttun uggúa añára komiti gothón gorír, hítararé keéngorí de asé musolman ókkolore sóola foribó héen hoiyaré de asé añára uggúa komiti gothón gorír. Ar de asé hítararé sorkari ham óiti dóri ar de asé fulicor dhoóñr dhoóñr ham ókkolor de añára diyaré zair héen hoiyaré kaintukar fokkóttun elan goijjé de héçe elan motabek zana zar. Nisottún aró lekédde hítararé de asé armir foñtóti, injiniyari foñtóti ar de asé jono bicoyik facafáci tóile zonogonor ham ókkol goré de héndilla sorkari ham ókkolor mazé yó mumikká zaiyaré de asé añára tararé ham ókkolor mazé loiyum héen hoiyaré de asé. Ehóno añára fulic foijjonto de asé sorkari ham óiti dóri aré musolman ókkolore añára loir héen hoiyaré de asé ei torfóttun elannama niyalaiyé. Yián óilde Daily Voice News, Burmese Daily Voice News. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.